Pu, neli ahirjume hangsi, neli lam ingtonkoklo. Nangkok hai, apor chalong. Ilitum alui sarpo OSD Teron sir akehai ilitum aphan nangthanlo sitame ako kachi-arjudun thuji. Ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM, PVDC approval vandet pulo, laso aphuthak nelitum aphan nangthan kang pame thek asonte ne parli pusi neli alangliphan choningri do. Pen laso PVDC non election aphrang chun unji ma, laso aphuthak si neli nangchor-arjudunji. PVDC approval ke 125 amendment tangdet tik ke dengul-e pu alam si ha kecheng pidunlo. Amendment tangterang. Ansita nelitum council pen Home Minister Amit Shah along MP, CEM, nelitum nondak a-MLA, nelitum dam pen choningri damlo. 125th aphan jongsi nelitum chonghong pulo tangte, 16 Finance Commission apoisa ke Karbi Anglong arat atum ke miss dundetlepo. Athe November achiklo bang report chipi-etlo. Si Amit Shah akehai abang nangpulo, 125 amendment ke konat tu pulo ne, hala nangtum inghong vet nangnelo, neli ahin pen hubidha nangkuri pipo. 16 Finance Commission atangka ke nanglitum ke-miss dundeji aphan non ako nelitum approval nangpidetpo. Rong pharo nerkep se lapen a-list kipi, approval nangpidetpo pulo. Laso atengsi, laso lamchak atengsi approval ke nangpidetlo. Lasi election a-system peme non mate ada 125 amendment hala pass det tik ke election a-system kedo system keklem un-elang. Lasi tangka poisa abang 16 Finance Commission atangka abang miss dundet na pu alam pensi alangli approval nangpilo, lasi non ke ad hoc body si pilang. An-ad hoc body kipiji ajakong ke ilitum a-council alongsi dolo, CEM akehai alongsi dolo. Election aphrang si chonanglelo, amat election ahut tongledetlo pulo, election det te pinang, ad hoc seng nang pusi chingvai rolo, hala dak neli chingvai dun longle. Neli alam kali lake. Hala abang authority atum alam lake. Lasi nanglitum abang non council election aphrang lapusi ad hoc body ke sengdet nangji pu penap nanglitum CEM alo tangte laso along aphan nangtum chingvai dun ik tha. Oi lake piji pulo tangte adau avelo, rong asar aphan son si pipo me, non nangpi chong mi. Si laso neli nangpo, rong asar aphan si pipo pulo tangte, non le nangpidet seta heno lo sa, dulu. Hala abang ke neli alam kali lo. Nang authority alam. An constitution pass-etlo, aron ateng pen election pati nangpo. Nang jong le khang ta kroikre lo palang kali dia nang ke. Non ako ke ad hoc body nang. Lasi laso ad hoc body abang seng sera ke pulo tangte, account ke chingku pen chenglok per hedang. Tong ni lang. Lasi lahai procedure dolang apot, hala body abang, ad hoc body abang seng sera nang. Lasi non ako ke election ave ako ke chupiti nangnelo. Ne ta rong asar, ha ta rong asar. Hala long rong ne longle le. Pu alam ke non mate vandet nanglang. Hala ke mo election dolo tangte laso alam ako. Non ako ad hoc body ako rong asar aphan si pilo te chonglo. an rong asar aphan si kipivekpo pulo tangte non council election lele aphan seta nangpilo. Pusi kena CEM alo tangte nanglitum chevai pamelo. Lalo lo nangthan tikang kita. Nai program arjudun nang lo. Town committee ta ad hoc lang. Penang an town committee abang ke ad hoc lang. Tangte la ta aron elmar mepin lang pusi nangli pulo lapen ke nelitum CEM sir aphan arjulo, te la town keparlo an ke nelitum TVDC seng longdelo ma pulo. Alangli abang pulo, je non town committee ta aron avelang po, non nang non ko nanglitum la TVDC ta keseng unpo. Bangso alam aputhak nangli ko-an chinidun ma la ta nelitum aphan than aklar tekang asonte pusi neli nang chini. Ad hoc ke lang ojo. Lasi kedamtang festival ahut nelitum CEM sir aphan sitong dam ahut neli isi question karju ke lapulo itum neli constituency arong hala dak TVDC abang 19 le. Lasi a-list abang ta CEM sir aphan neli choningri si a-list abang nangpilo. Nangkipi pen amatsi nelitum te a-list theklok pen amatsi nelitum rong asar atum abang ke oi kedolo. Aning ko athe ke lapenlo. La proper chokhe la-an abang ke TVDC a-list ave. Ihi Hiriri pen cheklok, Borpung Tarapung pen cheklok, Koilamati pen Mamor abang ke a-list do. Sita ne ladak ke town si keparlo. Laso town keparlo kesengji kecheng pen neli rong asar secretary klembom mo 14/12/2015 rong asar klembom itum roti town committee abang ke seng nangji. Apa office chingvai ahut sita abang ke town committee nangji. Non abang ke neli Jisu pen amatsi alomso bisa apor si neli assistant secretary, vice secretary paklemlo lapensi laso ahut final latum kachingki ahut tame assistant secretary Horen Rongphar sir tame laso di team ke chithan nang kroi dunde. Sitame latum abang ke keklem chonghu pen ajoksi ward commissioner latum chithak la rong. Nanglitum chepangtang rang lonte jona klem ahi. Nanglitum labang chokche pu matha te ot krangri. Ot krangri, nanglitum ot chini. Lasi cherap seroi nangji. Chirip seroi nangji. Komane krep long chokche, konane thep long chokche. Pu aphansi association chokche. Pu aphansi association. Association pen chingvai pakar. Lasi a-solution abang ke neli jali asar chulong situ. Nanglitum chepangtang tin non chingvai non chingvai pa non CEM ni kita tim. Kita rara neli hang alam ke nampi. Kalau kita nampi. Rara neli hang alam ke. Lasi, komane dak a-mislead nang tahai. Keklem tak penting nang tahai. Halatum angno ke association sor ke rem dun ave. Jadi nanglitum matha thir nangpo, chingvai thir non, laso ateng pen CEM aphan neli rap thir non, CEM abang ta rara neli hang alam ke nangpathek thek. Rane lo, aphan kami. Choro palo, pini dan kan sida mai lo. Itum achu. Nelitum kemang pon.